Nah, teman-teman, sekarang kita sudah berada di lokasi Bandara Kota Singkawang ya, teman-teman ya. Nah, tepatnya di daerah Pangmilang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua. Ya, teman-teman, sekarang kita berada di persimpangan arah jalan menuju Bandara Kota Singkawang. Nah, jadi sekarang posisi kita ini di persimpangan menuju arah ke Jalan Bandara di sana ya. Nah, jadi ini jalan dari daerah Pangmilang ya. Jadi dari Jalan Daerah Pangmilang yang mana nanti ini merupakan jalan akses untuk material pembangunan alat-alat dan segala macam, teman-teman. Tapi yang jalan utamanya itu yang kemarin kita vlog, ya, di daerah Pasir Panjang. Nah, jadi ini salah satu peralatan angkutan yang sedang dari menuju lokasi bandara. Nah, jadi, teman-teman, kita akan ke sana kita akan melihat bagaimana progres pembangunan bandara kota Singkawang. Yang penting teman-teman jangan lupa subscribe, share, like dan komen biar saya semangat lagi membikinkan konten-konten terbaik tentang Singkawang. No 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 kamera no saya ini. <oro goalaya> Yuk kita ke sana ya. Nah, teman-teman, sekarang kita sudah berada di lokasi Bandara Kota Singkawang ya, teman-teman ya. Nah, tepatnya di daerah Pangmilang, inilah bentuk dari bangunan progres pembangunannya ya. Nah, oke okay, ya, ini keren sekali, teman-teman. Nanti Singkawang bakal akan ada bandara terbesar di Kalimantan Barat bandara internasional. Nah, kita lihat di kejauhan sana. Di sana itu adalah landasan pacunya. Nah, di sana adalah landasan pacunya. Ya, cuma kita tidak bisa memandangnya secara jauh ya, teman-teman ya. Dan dari kejauhan kita lihat lagi dalam pengaspalan di sana yang kita lewati tadi. Nanti kita coba ke sana juga ya. Dan di sana kita lihat alat berat sedang beroperasi. Melihat eh melihat pula membuat dan meratakan bangunan ya. Keren sekali teman-teman. Oke kita sekarang berada di bangunan terminal ya bangunan terminal nah ini merupakan bangunan terminal nah teman-teman itulah progres updatean pembangunan bandara kota Singkawang bandara internasional kota Singkawang Singkawang hebat kerja nyata ya atau kerja nyata singkawang hebat nah jadi singkawang ini memang sungguh sangat luar biasa pembangunannya dan ini memang bukti nyata dari kerja nyata singkawang hebat oke mungkin ini dulu yang dapat saya update kan tentang progres pembangunan bandara kota singkawang insya Allah nanti kita akan updatekan kembali kemungkinan nanti setelah bandara ini mulai mulai sudah mendekati rampung total ya teman-teman ya oke jangan lupa subscribe share like dan komen jika konten-konten saya ini memang menarik silahkan di share dan jangan lupa di dukung terus channel YouTube Raja Singkawang dan jangan lupa subscribe biar saya semangat lagi memberikan konten-konten terbaik tentang kota Singkawang baik itu traveling, event, vlog dan segala macamnya. Oke teman-teman, sekarang kita akan menuju pulang. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah memberikan dukungannya. Sampai ketemu di konten-konten menarik berikutnya. Akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua. Mua mua mua